Tarapung hawar kuan si chingthur mate chingthur thelang mapu angton pen kachinji phan nilitum news 24 Karbi Anglong apherang ke Lawrence Lake the himben kahumri dam sonsi pinpur ponme pina an social media long arjulong lo lapente thekam thekponong lo Tarapung hawar chingthur pik ando Tarapung hawar along school ahem sitame misen dolo anpa tadak sikechel lang chia phan sub center ski junalang tame dolo tame non anta hada ke thekam no tengka jatta thekam nong gela tuar kemisen ave kejunalang kemisen ave school hem kemisen ave sonsi kidam tang thang chikloni phaikia parni Dr. Numor Mumin Deputy Speaker Assam Legislative Assembly alang hadak Tarapung hawar along kaninje tekang ke Tarapung hawar along urunodoi dotang lo ration card ta long lo lapende PMAY hem so sitame long etlo kusi hadak Tarapung kita mahut ningje tekang lo lasi long ma long lelang ma lapen kwan si chingthur lang ma PPC long ma angton ben kachini phan arju kha nilitum kiduk kisung alam theba ke lahla je non ma da ke nilitum kedam ke bang akisung thetan lo thetan khangyang binong la ka bang hutin to chini lapen first tame nilitum sarkar pen kelong na ya paipo mokha longle pu nilitum pudamune bole pudam stame nilitum la dak kelong le percent mate aphai sinitum ke onglang teke pension tangka hehui mate pension mate old age pension pu labang so setame do busipu setame ongdu sarpisa bratum piniar ni tanitum ke kelong le aphai si ongla la pen first tame ration card setame penatum longle pu ni tum pudamune setame nilitum kelong le aphai si ke ongla la pen duntu alama ke nilitum logi charlie afan same nilitum ladak LP school mate lower angdeng anabang ke humni lapson dolo bole podam same kangtu angdeng an ke charlie jafan nilitum ME high school lapson ni tumalong ave dat panajok penanga mumaratum mate a student tum ke halloween edim atheke nilitum pan angtan adim si ke charlie afan stame aningkan stame damnang lo lasupana jok nilitum apya putum same kisu ke boy do athema nilitum kisu det nedet hostame lapen dorde phuphe hostame nilitum ke chelang namji lapen labasu ke klem ponja fan nitum akisik zak thetan lapana jok pena amumar tum ke logi charlie stame ington pon edison si nangdolo lapana jok nitum mangke paphi boms ason sin nitum mangke chetengong isin ning du alam la hello abang putin chini lamang so pir the lo the kan nangi lapen 100% mone tuma khorchi ne pawedat nangi pule pudamara stame nitum hawar bangke piniar ni stame akhor akhi da ke logone lapson nam phaisi ke ong son si chetengong lapen jok nitum ning duk lapen ning ko ai ke la hello yasbet nitum phon sarkar atum ke putekang lapen kecak tekang amang ke school lang pi hospital lang pi tuar lang pi lapen abang hutin amante adon tin tu fan ke jo nalang nang pi me nang pi pusi penat atum politics a leader satum ningje ponta penatum long le puni tum 100% pudamune setame kelong la phaisi ni tum ke onglang nonma nang tum sarkar mati non labang sukar benglong autonomous council ke za ke thegi ding do phan nangli tum hen pen kopilo ka chuning riba ka pachini ji phan neri tum ke chuning ri ja bang ke lahla je nonomat akenang sot bang ke lahla je kedam ke bang phani tu phan tawar nang salam pidang ye lapen first me just mane so that une that host me dawai pani sab so subida ke do je phan ni tu phan lamang so non prabjin pe nanglang